La intrusa. Escolta el nom dels següents animals i digues quina és la intrusa. Girafa, rabosa, eriçó, serp. Quina no sona com la resta? Rabosa. Serp, tigre, cocodril, rinoceront. Quina no sona com la resta? Rinoceront. Tauró, tortuga, cocodril, ruc. Quina no sona com la resta? Ruc. Rabosa, serp, ratolí, ruc. Quina no sona com la resta? Serp. Cranc, zebra, tortuga, ratolí. Quina no sona com la resta? Ratolí. Cérvol, tortuga, cranc, paó real. Quina no sona com la resta? Paó real. Rabosa, salamandra, ratolí, ruc. Quina no sona com la resta? Salamandra. Paó real, zebra, rinoceront, ratolí. Quina no sona com la resta? Zebra. Ratolí, ruc, lemur, paó real. Quina no sona com la resta? Lemur. Paó real, rabosa, tortuga, rinoceront. Quina no sona com la resta? Tortuga.